Aldaw antes ang selebrasyon kang Mother's Day, pinagsasaksak-gadan ang sarong 65 anyos na nanay. Gikan barangay Adjanggaw San Jose Camarines Sur, alas 8 ning banggikan Sabado. Anduang sospek, pamangkin man sa na mismo kang biktima. Sigun sa PNP, nag-ugat ang krimen saloy ng day pagkakasinabutan kang ambuslados. Sa impormasyon, nasa natad kan sa indang residensya ang biktima. Kan basang nasa nang saksakon sa liog kan saro sa magtugang na sospek, asin balibagon man kan saro pang sospek. Ito yung investigation. Ini po si Giner de los Santos, makuapo po kani yung biktima ta. Nagdadalan naman sa covered court na kung siya ay maigwang activity. Bigla na lang po kani ni suspect, ini si Luigi Riva de los Santos, pinagpok po sa payo ng buo. Pagkapagpok po ng buti sa payo, nagdaralamagan pa duman po sa tinampo. Pag-aabot po naman sa tinampo, nakaabot po ang information naman sa lola, hindi ko na sa inyo si Sita Rosales de los Santos, iyo yung biktimata. Kanaraman niya po na aragot ang nangyari, nagbaba po siya naman sa arong ninda, paduman po sa tinampo, mapasipay. Tinampo, nagkatroparan na po, duman nagkaigwan ng heated argument, and duman na po nasaksak ini yung sa tuyang biktima. Binisto ang biktima na si Felicita Rosales de los Santos, kan barangay Adjanggaw San Jose Camarines Sur, na ipigdara pa mangkuta sa ospital, alagad binawian man sa naning buhay. An magtugang na sospek, binisto man na si WJ Riva, 29 anyos asin ang tugang kainin na si Jeremy Riva, 23 anyos kang pareho man na lugar, natulos man sa nang nadakop sa ginibong manad operation kang otoridad kasudma. Po, sa totoo lang sir, ang motive po talaga kani, family grudge. Medyo may na talaga po silang pamilya. Sa totoo lang po, ining duwa ng suspect, may dati na ning kasong homicide, nakaluwas lang po, taon Belsinda. Na kung saan, ang biktima po ninda, sa kasong homicide nindang inot, human sana po ang sa indang tugang. Murder, ang kakatubangon na kasukan magtugang na sospek. Nangunyan, ang nasa kustudiya na kang PNP. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal